manambah modal usaho den ko, eh. Ha, iyo. Cari Ciwel ciek lu. Nyo mangarati ko mah. Ha, tu nyo ah. Wel, Wel, Wel. Sonta, Wel. Ado paralu. Oi, Balok. A kaba, Lok? Ndak, den dari rumah. Oh, iyo, a kaba, Balok? Dari rumah den mancari Ciwel. Iyo, ko nyo ambo ah, baa kaba dek Balok? Wel, bitu ah. Aden kan ado bausaho kini mah. Kan nampak di Ciwel mah. Oh, rancak itu kalau itu. Ah, jadi? Aden kan bausaho, kan nampak di Ciwel mah. Iyo, rancak. Sudah tu baa lai? Aden kan ado usaho mah, Wel. Jadi, aden mintak tolong ka Ciwel baa caro supayo usaho den ko bisa tambah maju bitu ah, tambah gadang, tambah banyak pitih eh. Tambah banyak pitih eh bitu ah. Oh, barati kini ko Balok ingin mangambangan usaho, baitu? Hah? Kini Balok ingin mangambangan usaho? Indak, aden ingin usaho den ko berkembang bitu ah. Iyo, ingin mangambangan usaho. Caro Wel baa Wel supayo bisa awak mangambangan usaho ko Wel ah, tu ah. Iyo, mukasuik kini Balok kan ingin mangambangan usaho, ndak? Ndak itu kecek den, den ingin mangambangan usaho ko baa caro manambah modal awak supayo kambang usaho den, tu ah. Iyo, kecek ambo iyo bantuak tu lo, ingin Balok kini mangambangan usaho Balok. Ciwel ndak mangarati jo kecek den namo tu doh. Aden kan ingin mangambangan usaho den tu kan cari Ciwel, Ciwel kan mangarati jo masalah-masalah iko baa caro eh. Iyo, nan mukasuik ambo iyo bantuak itu, kini Balok ingin mangambangan usaho. Ah, bitu Wel, aden kan ingin mangambangan usaho, baa caro rancak Wel? Jalan eh, jalan eh, jalan. Iyo, kini ko lai jaleh dek Balok. Kalau mang Balok ingin mangambangan usaho, ado kini ko program nan anu kini ko di nagari awak ko ah. KMN namo e. Kaba kan ado program di nagari awak ko, Wel. Ado namo, namo tu kredit-kredit, namo ndak ngarati tu. KMN! Itu namo sabuik sabanta ko turik. Ah, jadi, caro tu, Wel, baa caro bisa masuak namo den itu, ah? Itu tu kini ko Balok lah talambek. Untuk tahap patamo, inyo lah dicairan sabanyak 150 juta tu. Lah talambek Balok. Namuah e Balok untuk tahap kaduo lai. Tapi kalau Balok ingin untuk mangambangan usaho tu rancak. Itu rancak sakali. Emang di nagari awak ko itu akan manjadi keuangan masyarakat nagari ko beko jadi e. Oh. LKMN namo e. Oh, bitu. Lembaga Keuangan Masyarakat Nagari. Nah, itu namo e beko. Ah, jadi kalau itu Balok umpamo e kini nio nan ka mangambangan usaho. Ya. Ah, untuk nan kaduo beko. Ah, sabab nan kaduo ko kini ko itu akan dianuan tu mah lo, 90 bara labiah itu. Ah, beko itu kini sadang tahap proses. Oh, ndak deh, ndak deh. Manga? Kalau diproses-proses lo ka anu, ka penjara-penjara, ndak deh. Indak di panjaro doh, masalah keuangan nan turun kini ko, kredit nan ka turun ko untuk tahap kaduo, tahap patamo lah cai. Ah, kini untuk tahap kaduo e lai, ah, beko kini dalam anu mah, dalam proses, dalam proses. Berarti ndak dapek lah tu deh, kalau lah cai, Wel, baa tu ndak dapek, Wel, deh. Astagfirullah, bukan lah cai ndak dapek, bara cair e, bitu lah tabagi-bagian. Alah bakarajo, istilah e, lah dimanfaatkan kredit tadi tu. Oh, lah dipagunoan, iyo, iyo, bitu. Bitu mah. Ya. Baa tadi, Wel? Lah dipagunoan kredit tadi lah balansuang, kini ado nan tahap kaduo lai. Oh, arti awak lai ado dapek, dapek. Ado dapek. Ado calon dapek tu. Ado. Ah, iyolah. Ah, bitu, ya. Ah, tingga lai ado kamauan untuk mangambangan usaho. Ya. Ado beko jalan e dek Pak Wali Nagari awak ko, ha. Ado program e tu namo e. Oh, beko ado 17, anu mah, yang dapek kapatang ko mah 150 juta tu. Ah, itu tu tahap satu tu. 96 urang, itu nan urang-urang miskin tu. Ya, ya, ya. Ah, dan duo 17 urang masyarakat bukan miskin. Nah, itu. Oh, gitu. Ah, lai jaleh dek Balok. Jadi, lai dapek mano-mano, Wel? Iyo, untuk tahap duo, pencairan tahap duo lai, kini sadang proses. Ah, itu. Tananglah, Balok, itu pasti dapek. Berarti den nomor duo, betul? Iya. Abak itu bana wali nagari awak mamikian baa masyarakat eko supayo sejahtera, makmur. Ah, jadi, kini ko nyo carian jalan untuk mangambangan usaho. Alah, ambo ka takaja. Deh, deh. Ambo takaja. Ah, jadi lah salasai tau? Ai, itu beko tamui lo ambo baliak. Ah, ambo takaja. Deh, deh, deh. Lah, pangisi ambo dulu. Deh. Ah, yo lo. Yap.